Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗ Русфондпа пӗрле йӗркеленӗ ыркӑмӑллӑх акцийӗ малалла пырать. Хальхинче Шупашкарта пурӑнакан виҫӗ ҫулти Тимофея пулӑшмалла. Арҫын ачана ҫичӗ уйӑхрах шалкӑм ҫапнӑ, вӑл утаймасть. Ӑна сипленме 328 пин те 538 тенкӗ кирлӗ. Ашшӗ-амӑшӗн ун чухлӗ укҫа ҫук. Ҫапах та Тимофея пурин те пӗрле пулӑшма май пур. Поймала. Вот так мы и катаемся. Тимофей ырӑ кӑмӑллӑ, хаваслӑ арҫын ача. Вӑл амӑшӗпе уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме питӗ юратать. Уншӑн чи пысӑк савӑнӑҫ вара чуччупа ярӑнни. Тимофей сывӑ ҫуралнӑ. Анчах та ҫичӗ уйӑхра йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем нейроинфекци асӑрханӑ, ӑна менингитран сипленӗ. Операцие пӗчӗк ача йывӑр тӳссе ирттернӗ. Темиҫе уйӑх реанимацире выртнӑ. Унтан хӑрушӑ диагноз пӗлтернӗ – парапарез. Паян Тимоша ларма та, тӑма та пултараймасть, пуҫӗпе аллисене кӑна хускатаять. Килте е урамра вӑл упаленет ҫеҫ. Арҫын ачана ура ҫине тӑратас тесе амӑшӗ ӑна ятарлӑ хатӗр тӑхӑнтартать. Тимофей ытти ачаран нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Вӗсем пекех теттесемпе выляма, мультфильмсем пӑхма, юмахсем вулама, ӳкерме, кулма, хӑйӗн чӗлхипе пуплеме юратать. Арҫын ача аппӑшӗпе питӗ туслӑ. Аня шкултан килессине чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Пӗрле вӗсем кунӗпе выляма хатӗр. Халӗ Тимофей патне эрнере виҫӗ хут специалистсем килсе каяҫҫӗ. Ҫывӑх тӑванӗсем ӑна ытти ачапа пӗр шайра туйма пулӑшаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр унӑн ҫутӑ пуласлӑхне шанаҫҫӗ. Тимофей валли куҫса ҫӳремелли ятарлӑ хатӗр кирлӗ. Вӑл кӗлеткене ҫирӗплетме, ура ҫине туллин пусма пулӑшать. Унӑн хакӗ 328 пин те 538 тенкӗ. Коммерсант хаҫат вулаканӗсем тата Русфонд 160 пин пухма шантарнӑ. 150 пин паллӑ мар пӗр ырӑ ҫын уйӑрма килӗшнӗ. Тата 18 пин тенкӗ ҫитмест. Арҫын ачана пулӑшас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса ямалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Айфон е Андроид йышши телефонпа усӑ куракансем укҫа ятарлӑ хушӑм урлӑ куҫарма пултараҫҫӗ. Информаципе тӗплӗнрех Русфонд сайтӗнче паллашма пулать. Виҫӗ ҫулти Тимофейӑн шӑпи сире те хумхантарчӗ пулсан аякра ан юлӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.